بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа التفسير الميسر доьшуш схьадогӀуш дара вай. Тахана 142-чу аятан тӀера дӀадоьшур ду вай. سيقول السفهاء من الناس. Сонта наха эр ду: ما ولاهم عن قبلتهم, уьш шайн къилбера дӀаберзийнарг хӀун ду техьа, التي كانوا عليها, хьалха уьш тӀебоьрзуш хилла долу. قل, ахь ала: لله المشرق والمغرب, малх бале а, малх бузе а АллахӀе ю. يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Шен луъург нийса новкъа воккху цо, шен луъург нийса новкъа нисво цо. Тафсир. سيقول الجهال, жехӀил наха эр ду, وضعاف العقول, хьекъал кӀезиг долчара эр ду, من اليهود, жуьгташха а, وأمثالهم, иштта царех терчара а, في سخرية, кхаьрдаш, واعتراض, дуьхьало еш, реза боцуш. ما الذي صرف هؤلاء المسلمين؟ И бусулба нах дӀаберзийнарг хӀун ду техьа? عن قبلتهم, шайн къилбан тӀера, التي كانوا يصلون إلى جهتها أول الإسلام, исламан юьххьехь циге а боьрзуш, цара ламазаш деш хилла долу. وهي بيت المقدس, Байтул-Макъдис ду-кх уьш тӀебоьрзуш хилла долу церан къилба юьххьехь. قل لهم يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахь ала цаьрга: المشرق والمغرب, малх бале а, малх бузе а, وما بينهما, цу шинне юкъа а, ملك لله, АллахӀан долахь ю, АллахӀ да волуш ду. المشرق والمغرب وما بينهما, малх бале а, бузе а, иштта цу шинна юккъехь дерг а, ملك لله, АллахӀ да волуш ду. فليست جهة من الجهات, агӀонашха цхьа а агӀо ма яц, خارجة عن ملكه, цуьнан мулкал арахьа, цуьнан мулкал арахьа цхьа а агӀо ма яц. يهدي من يشاء من عباده, шен лайшха шен луъург нисво цо, إلى طريق الهداية القويم, нийсачу новкъа. وفي هذا إشعار, цу аято билгалдеш ду, хоуьйтуш ду, довзуьйтуш ду, بأن الشأن كله لله, долу хӀума АллахӀан карахь хилар, في امتثال أوامره, цуьнан омранашна муьтӀахь хиларехь а, فحيثما وجهنا, цо ваьш дерзийначу агӀор, توجهنا, дерза дезаш ду вай. وفي هذا إشعار, оцу аято гойтуш, билгалдеш, хоуьйтуш ду-кх вайна, بأن الشأن كله لله, долу хӀума АллахӀан хилар, في امتثال أوامره, цуьнан омранашна муьтӀахь хиларехь. فحيثما وجهنا, ткъа цо вайга дерза аьллачу агӀора, توجهنا, дерза дезаш ду вай. 143-гӀа аят. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. Иштта юкъа-наккъара уммат дина оха шу, юккъера агӀо лаьцна уммат дина оха шу, юккъера уммат дина оха шу, لتكونوا شهداء على الناس, дерриг адамашна шу тешаш хилийтархьама. ويكون الرسول عليكم شهيدا. Иштта шу хьокъехь теш элча хилийта а. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها, хьо хьалха шена тӀевоьрзуш хилла долу къилба оха къастийна дацара, إلا لنعلم, билгалдаккхар дуьхьа а бен, من يتبع الرسول, элчан тӀаьхьавозург мила ву а, ممن ينقلب على عقبيه, букъ тоьхна юхаволуш верг мила ву а. وإن كانت لكبيرة, и хала доллушехь, إلا على الذين هدى الله, АллахӀа нийса новкъа нисбинарш боцчарна. وإن كانت لكبيرة, и доккха доллушехь, ткъа и хала доллушехь, и деза доллушехь, إلا على الذين هدى الله, АллахӀа нийсачу новкъа нисбинарш боцчарна. وما كان الله ليضيع إيمانكم. АллахӀ цкъа а ял йоцуш дойур долуш вац шун ийман. Кхузахь ийман бохучух лууш дерг الصلاة, ламаз ду, яъни КаӀбан тӀе бержале хьалха Байтул-Макъдис тӀе а боьрзуш цара дина долу ламазаш эрна дойтур долуш дац бохург ду иза. وما كان الله ليضيع إيمانكم, إيمانكم бохург صلاتكم бохург ду. АллахӀа цкъа а йолаза дойур долуш вац шун ийман, шун ламаз. إن الله بالناس, баккъалла а, АллахӀ адамашца لرءوف رحيم, кӀеда а, дика а, къинхетаме ву. Тафсир. وكما هديناكم أيها المسلمون, хӀай бусулба нах, оха шу нис ма-дарра, إلى الطريق الصحيح في الدين, динехь нийсачу новкъа. جعلناكم أمة خيارا, уггар дика уммат дина оха шу, عدولا, юкъ лоцуш, хӀунда, юккъера, хӀунда, لتشهدوا, шоьга тоьшалла дайтархьама, على الأمم, кхидолчу умматашна, في الآخرة, эхартахь, أن رسلهم بلغتهم, церан элчанаш цаьрга дӀакхачийна аьлла, رسالات ربهم, церан Дала цаьрга бахкийтина болу хаамаш а, Дала цаьрга дина долу вахьюнаш а. ويكون الرسول في الآخرة كذلك, иштта эхартахь элча хилийтархьама а, شهيدا عليكم, шун тӀехь теш, أنه بلغكم, цо шоьга дӀакхачийна хиларехь, رسالة ربه, шен Делан хаам. وما جعلنا, يا محمد، قبلة بيت المقدس, хӀай Мухьаммад, и Байтул-Макъдис къилба оха ца къастийнера хьуна, التي كنت عليها, хьо шена тӀеоьрзуш хилла долу. ثم صرفناك عنها إلى الكعبة بمكة, цул тӀаьхьа Маккахь долчу хьо КаӀбан тӀе а верзош, цул тӀаьхьа Маккахь долчу КаӀбан хьо тӀе а верзош, юьхьанца хьуна тӀеверза и Байтул-Макъдис къилба оха ца къастийнера хьуна, إلا ليظهر, гучуваккхархьама бен, من يتبعك, хьуна тӀаьхьа возуш верг а, ويطيعك, хьуна муьтӀахь хуьлуш верг а, ويستقبل معك, хьоьца воьрзуш верг а, حيث توجهت, хьо вирзинчу агӀор. Иштта билгалдаккхархьама а, гучуваккхархьама а динера оха, ومن هو ضعيف الإيمان, ийман гӀийла а хилла, فينقلب مرتدا عن دينه, букъ тоьхна шен дин чуьра ара волуш верг, шен дин тӀера дӀаволуш верг. ХӀунда? لشكه, ша лелочу оцу дин хьокъехь цуьнан шеко а йолу дела, ونفاقه, цуьнгахь мунепакъалла долу дела. وإن هذه الفعلة, ткъа и гӀуллакх, وهي صرف التوجه عن بيت المقدس إلى الكعبة, Байтул-Макъдис тӀеоьрзучуьра КаӀбан тӀеверзавар ду-кх и. وإن هذه الفعلة, и гӀуллакх, وهي صرف التوجه عن بيت المقدس إلى الكعبة, Байтул-Макъдис тӀера КаӀбан тӀеверзавар, لثقيلة, деза ду, شاقة, хала ду иза, على الضالين, нийса некъах тиллачарна. لكنها سهلة, делахь а атта ду иза, على من هداهم الله, АллахӀа нийса новкъа нисбинчарна. وما كان الله, АллахӀ вац хьуна, ليضيع إيمانكم به, цига дерзарца шу ийман ял йоцуш дойтур долуш а, واتباعكم لرسوله, иштта шу шен элчан тӀаьхьадазар ял йоцуш дойтур долуш а, ويبطل صلاتكم إلى القبلة السابقة, хьалхарчу къилбине дирзина аша дина долу шу ламазаш я дохор долуш вац хьуна. وما كان الله ليضيع إيمانكم به, АллахӀ ял йоцуш шу ийман дойтур долуш вац, واتباعكم لرسوله, шу шен элчан тӀаьхьадазар ял йоцуш дойтур долуш вац, ويبطل صلاتكم, шу ламазаш доха а деш, إلى القبلة السابقة, хьалхалерчу къилбе дерзаш аша дина долу. إنه سبحانه وتعالى, сийлахь веза АллахӀ, بالناس لرءوف رحيم, адамашца кӀеда а, дика а, къинхетаме ву. 144-гӀа аят. قد نرى, гира тхуна, хӀай Мухьаммад, я го тхуна, قد نرى, го тхуна, хӀай Мухьаммад, تقلب وجهك في السماء, хьан юьхь ахь стигланехьа хьалахьежош, فلنولينك قبلة, верзор ма ву оха хьо къилбехьа, ترضاها, хьо шена реза хин долчу. فول وجهك شطر المسجد الحرام, ткъа хӀинца тӀеерзе хьайн юьхь дихкинчу маьждиган. وحيث ما كنتم, миччахьа шаьш делахь а, فولوا وجوهكم شطره, И долчу агӀор цунна тӀеерзе шайн яххьаш. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون. Баккъалла а, шайга жайна делларш хууш ма бу, أنه الحق من ربهم, шайн Делера и нийсо юйла. وما الله بغافل, АллахӀ ца хууш ма вац, عما يعملون, цара дийриг. Тафсир. قد نرى, гуш ду тхуна, تحول وجهك يا محمد, хӀай Мухьаммад, хьан юьхь хьежар, في جهة السماء, стигланехьа, مرة بعد مرة, юх-юха а, انتظارا لنزول الوحي إليك, хьайга хаам боссоре хьоьжуш, في شأن القبلة, оцу къилбан хьокъехь. فلنصرفنك عن بيت المقدس, билггала, оха хьо верзор ма ву оцу Байтул-Макъдас тӀе вирзинчуьра, إلى قبلة تحبها وترضاها, хьуна дукха дезаш а, хьо реза волуш долчу къилбанехьа. فلنصرفنك عن بيت المقدس, оцу Байтул-Макъдис тӀе вирзинчуьра оха билггала хьо верзор ма ву, إلى قبلة, къилбехьа, تحبها وترضاها, хьуна дезаш а, хьо реза волуш долу. وهي, ткъа и хьо тӀеверзон долу къилба, وجهة المسجد الحرام بمكة, Маккахь долу дихкинчу маьждиган агӀо ю. فول وجهك إليها, ткъа хӀинца тӀеерзе хьайн юьхь цунна. ХӀинца цунна тӀеверза. وفي أي مكان كنتم أيها المسلمون, хӀай бусулба нах, шаьш муьлхха а меттигехь нисделла, وأردتم الصلاة, шайн ламаз дан лаам хилча, فتوجهوا نحو المسجد الحرام, Масджидул-Хьарам агӀонга дерзалаш. Масджидул-Хьараман тӀе дерзалаш. وإن الذين أعطاهم الله علم الكتاب, баккъала а, АллахӀа шайна жайний Ӏилма делла болу, من اليهود, жуьгтий а, والنصارى, насараш а, ليعلمون, хууш ма бу, أن تحويلك إلى الكعبة, Дала хьо КаӀбанехьа верзавар, هو الحق الثابت في كتبهم, шайн жайнаш чохь шеко йоцуш йолуш йолу бакъо юй. ليعلمون, хууш ма бу уьш, أن تحويلك إلى الكعبة, КаӀба къилба а дина хьо цунна тӀе верзавар, هو الحق الثابت في كتبهم, шайн жайнаш чохь йолу бакъо юй. وما الله بغافل, АллахӀ ца хууш вац, عما يعمل هؤلاء المعترضون, оцу дуьхьал бовлучара лелош дерг а, المشككون, кхиниш а, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелош долчун хьокъехь шеконе бохуш болчара лелош дерг а. وما الله بغافل, АллахӀ ца хууш вац хьуна, عما يعمل هؤلاء المعترضون, оцу дуьхьал бовлучара лелош дерг а, المشككون, нах а оцу Мухьаммаде хьокъехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеконе бохуш лелаш болчара лелош дерг а. وسيجازيهم على ذلك, цара лелийначу оцу балхана АллахӀа бекхам бийр бу царна. 145-гӀа аят. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية. Шайн китаб деллачарна ахь гайтарх, بكل آية, муьлхха а билгало, ما تبعوا قبلتك, боьрзур бац уьш хьан къилбане. وما أنت بتابع قبلتهم, хьо а воьрзур вац церан къилбане. وما بعضهم بتابع قبلة بعض, цхьа а воьрзур вац вукхеран къилбане, цхьа а воьрзур вац вукхеран къилбане. ولئن اتبعت أهواءهم, ткъа нагахь хьо церан лаамашна тӀетахь, тӀекӀахь, тӀехӀоттахь, тӀехьавазахь, من بعد ما جاءك من العلم, хьайга хӀара хаар, хӀара Ӏилма кхаьчначул тӀаьхьа, إنك إذا لمن الظالمين, хӀетахь хьо зуламхошах хир ма ву. Тафсир. ولئن جئت يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахьа гайтича, الذين أعطوا التوراة والإنجيل, шайга Таврат, Инжил деллачаьрга, деллачарна, بكل حجة, муьлхха а массо а бух, وبرهان, массо а тешал. Хьажал, ولئن جئت يا محمد, хӀай Мухьаммад, ахь гайтича, الذين أعطوا التوراة والإنجيل, шайга Таврат, Инжил делла болчарна, بكل حجة وبرهان, массо а бух, массо а тоьшалла ахь царна гайтичи а, على أن توجهك إلى الكعبة في الصلاة, ламазехь хьо КаӀбан тӀеверзар, هو الحق من عند الله, АллахӀера схьаеана бакъо ю иза аьлла. ما تبعوا قبلتك, уьш хьан къилбан тӀехь бозур бац. عنادا, уьш дуьхьал бовлар бахьана долуш, واستكبارا, уьш куралла еш хилар бахьана долуш. وما أنت بتابع قبلتهم, хьо а вац церан къилбан тӀехь возур волуш. مرة أخرى, кхул тӀехь. وما بعضهم بتابع قبلة بعض. Цхьа а вац вукхеран къилбан тӀехь воьрзур волуш. ولئن اتبعت أهواءهم, нагахь церан дегӀан лаамашна хьо тӀаьхьахӀоттахь, في شأن القبلة, оцу къилбан тӀехь а, وغيرها, иштта кхидолчу тӀехь а, بعد ما جاءك من العلم, хьайга дӀакхаьчна долу Ӏилма дӀакхаьччул тӀехь, بعد ما جاءك من العلم, хьоьга хаам беанчул тӀехь, بأنك على الحق, хьо бакъонна тӀехь хилар а, وهم على الباطل, уьш харцонна тӀехь хилар а. Хьо бакъонна тӀехь хилар, уьш харцонна тӀехь хилар хаам хьоьга дӀакхаьччул тӀехь хьо церан лаамашна тӀаьхьавазахь, إنك حينئذ لمن الظالمين لأنفسهم, тӀаккха хьо баккъалла а шайна зулам динчарех хир ву. وفي هذا تهديد ووعيد, оцу Делан къамелехь тесна кхерам бу, لمن يتبع أهواء المخالفين لشريعة الإسلام, исламан шарӀан дуьхьал бевллачеран дегӀан лаамашна тӀаьхьавозуш волчун. Хьажал, وفي هذا تهديد ووعيد. Оцу аятехь тесна кхерам бу, кхайкхийна Ӏазап ду. Хьанна? لمن يتبع, тӀаьхьавозуш волчун, أهواء المخالفين لشريعة الإسلام, исламан шарӀан дуьхьал бевллачеран лаамашна. Ислам динан дуьхьал бевллачеран дегӀан лаамашна тӀаьхьавозуш волчунна тесна кхераммий, кхайкхийна Ӏазап ду оцу аятехь. 146-гӀа аят. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه. Оха шайга жайна деллачарна вевза и Мухьаммад. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه. Оха шайга жайна деллачарна вевзаш ву и Мухьаммад, كما يعرفون أبناءهم, царна шайн кӀентий ма-бовззара. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق. Царех цхьаберш бакъо хьулъеш бу, وهم يعلمون, шайна хуушехь. Тафсир. الذين أعطيناهم التوراة والإنجيل. Оха шайга Таврат а, Инжил делла болу, من أحبار اليهود, жуьгтийн Ӏелам нах а, وعلماء النصارى, насаршийн Ӏелам нах а, يعرفون محمدا, Мухьаммад вевзаш бу, صلى الله عليه وسلم, بأوصافه المذكورة, дийцина долчу цуьнан куцашца, في كتبهم, шайгарчу жайнаш чохь. Вевзаш ву царна и, и Мухьаммад пайхамар вуй хаьа царна, مثل معرفتهم بأبنائهم, царна шайн кӀентий, шайн кӀентий буй ма-хаъара. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق. Амма царех цхьаберш бакъо хьулъеш бу, وهم يعلمون, шайна хуушехьа, صدقه, и Мухьаммад бакъ хилар а, وثبوت أوصافه, цуьнан куцаш а шайна билгалдевлла хилар а. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق, царех цхьаберш бакъо хьулъеш бу, وهم يعلمون, шайна хуушехьа, صدقه, и бакъ вуйла а, وثبوت أوصافه, иштта цуьнан куцаш шайна билгалдевллашехьа а. 147-гӀа аят. الحق من ربك, бакъо хьан Делера ю, فلا تكونن من الممترين, хиллане а шеконехь болчарех ма хилалахь. Тафсир. الذي أنزل إليك يا محمد, хӀай Мухьаммад, хьоьга йоссийнарг, هو الحق من ربك, хьан Делера нийсо ю хьуна. فلا تكونن, цундела хиллане а ма хилалахь, من الشاكين فيه, цу хьакъехь шеко йолчарех. وهذا وإن كان خطابا للرسول صلى الله عليه وسلم, хӀара къамел пайхамаре деш делахь а, элчане деш делахь а, فهو موجه للأمة, цуьнан дерриге умматана догӀуш ду. 148-гӀа аят. ولكل وجهة, хӀоранна а агӀо ю, هو موليها, цо шен юьхь цу тӀе ерзош. ولكل وجهة, хӀоранна а агӀо ю, هو موليها, цо шен юьхь цу тӀе ерзош, и цу тӀе воьрзуш. فاستبقوا الخيرات, дика гӀуллакхаш дарехь хьалхенаш яха гӀерта шайна юккъехь. أينما تكونوا, шу миччахьа хиларх, يأت بكم الله جميعا، يأت بكم الله جميعا, АллахӀа къематдийнахь дӀагулдийр ду шу массо а цхьаьна. إن الله على كل شيء قدير. Баккъалла а, АллахӀ ницкъ кхочуш ву муьлхха а хӀуманна. АллахӀ доллучунна ницкъ кхочуш ву. Тафсир. ولكل أمة من الأمم قبلة. Умматашха хӀора умматан къилба ду, يتوجه إليها كل واحد منها, царех хӀора а оцу къилбан тӀеверзуш, في صلاته, ша ламаз дечу хенахь. فبادروا أيها المؤمنون, цундела, хӀай муъминах, сихо е, متسابقين, хьалхадовла а гӀерташ, إلى فعل الأعمال الصالحة, дика Ӏамалш ян гӀерташ. فبادروا أيها المؤمنون, цундела, хӀай муъминах, сихо е, متسابقين, хьалхадовла а гӀерташ, إلى فعل الأعمال الصالحة, дика Ӏамалш ярехь, التي جاءكم بها دين الإسلام, ислам дино шуна еана йолу. وسيجمعكم الله جميعا يوم القيامة. Къематдийнахь АллахӀа ша дерриге а цхьаьна дӀагулдийр долуш ду шу, من أي موضع كنتم فيه, цигахь шу мичча меттехь хиллехь а. إن الله على كل شيء قدير. АллахӀ доллучунна а ницкъ кхочуш ву. 149-гӀа аят. ومن حيث خرجت, хьо миччанхьара араваларх а, فول وجهك, ерзе ахь хьайн юьхь, شطر المسجد الحرام, дихкинчу маьждигехьа. وإنه للحق من ربك, баккъалла а хьан Делера бакъо иштта ю хьуна, баккъалла а хьан Делера бакъо и ю хьуна. وما الله بغافل, АллахӀ ца хууш вац, عما تعملون, аша дийриг. Тафсир. ومن أي مكان خرجت يا محمد, муьлхха а меттера хьо араваларх, хӀай Мухьаммад, مسافرا, некъа волуш, وأردت الصلاة, тӀаккха хьо ламаз дан воллучу хенахь, فوجه وجهك, хьайн юьхь ерзе, نحو المسجد الحرام, дихкинчу маьждигехьа. وإن توجهك إليه, ткъа хьо ламаз дечу хенахь оцу Масджидул Хьараман тӀеверзар, لهو الحق الثابت من ربك, хьан Делера сецна яьлла бакъо ю хьуна. وما الله بغافل, АллахӀ ца хууш вац, عما تعملون, аша дийриг. وسيجازيكم على ذلك, цунна дуьхьал шуна бекхам бийр болуш бу цо. 150-гӀа аят. ومن حيث خرجت, миччахьара хьо араваларх а, فول وجهك, ерзе ахь хьайн юьхь, شطر المسجد الحرام, дихкинчу маьждигехьа. وحيث ما كنتم, миччахь шаьш нислахь а, миччанхьа шаьш нислахь а, فولوا وجوهكم شطره, шайн яххьаш цуьнгахьа ерзе, цунна тӀе ерзе. لئلا يكون للناس عليكم حجة, нехан шайна дуьхьал тоха хетарг ца хилийтархьама, إلا الذين ظلموا منهم, царех зуламхой боцчеран. فلا تخشوهم, ткъа царех ма кхера шу, واخشوني, соьх кхера, ولأتم نعمتي عليكم, соьга сайн ниӀмат дуьззина шоьга дӀакхачадайтархьама, соьга сайн къинхетам буьззина шоьга дӀакхачабайтархьама, хьажал, فلا تخشوهم, царех ма кхера, واخشوني, соьх кхера, ولأتم نعمتي عليكم, соьга сайн ниӀмат, сайн къинхетам буьззина шоьга дӀакхачабайтархьама, ولعلكم تهتدون, шу нийса новкъа хӀиттийта а, хӀиттийтархьама. Тафсир. ومن أي مكان خرجت يا محمد, хӀай Мухьаммад, миччанхьара а хьо араваларх а, فتوجه إلى المسجد الحرام, Масджидул Хьараман тӀе верза хьо ламаз дечу хенахь. وحيث ما كنتم أيها المسلمون, хӀай бусулба нах, шаьш миччахьа нислахь а, بأي قطر من أقطار الأرض, лаьтта тӀера махкашха муьлхха а махкахь шаьш нисдаларх а, فولوا وجوهكم, шайн яххьаш ерзае, نحو المسجد الحرام, дихкинчу маьждигехьа. لكي لا يكون للناس المخالفين لكم, шун дуьхьал бевлла болчу нехан ца хилийтархьама, احتجاج عليكم, шун дуьхьал тоха хӀума, بالمخاصمة والمجادلة, харцонца къийсалуш а, девне буьйлуш а болу. بعد هذا التوجه إليه, шу цу тӀе дирзинчул тӀаьхьа. إلا أهل الظلم, зуламан ахӀлу а бац церан, والعناد منهم, царех а къар ца луш дуьхьал бевллаш бац церан. فسيظلون على جدالهم, ткъа уьш-м къуьйсуш лаьттар болуш бу шуна. Уьш-м къуьйсучара совцур болуш бац шуна. فلا تخافوهم, цундела царех ма кхера. وخافوني, соьх кхера, بامتثال أمري, сан амран муьтӀахь хуьлуш, واجتناب نهيي, ас ца магийначух ларлуш. ولكي أتم نعمتي عليكم, сайн ниӀмат дуьззина соьга шайна дӀадалийтархьама а. Муха? باختيار أكمل الشرائع لكم, уггаре а дуьззина долу шарӀ шуна харжарца, шуна къастадарца, шуна дӀадаларца. ولعلكم تهتدون, иштта шу нисдалийтархьама а, إلى الحق والصواب, бакъоне а, нийсоне а. 151-гӀа аят. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم. Цу кеппара шуна юккъера элча ваийтира оха шуьга, يتلو عليكم آياتنا, шуна тхан аяташ а доьшуш, ويزكيكم, шу ширках цӀандеш, ويعلمكم الكتاب والحكمة, шуна жайна а, хьикмат а хьоьхуш, ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون, шуна ца хууш хилларг Ӏамош. Тафсир. كما أنعمنا عليكم باستقبال الكعبة. Шу КаӀбан тӀедерзорца оха шуна ниӀмат ма-даллара, أرسلنا فيكم رسولا منكم, шух волу элча а ваийтира оха шуна юккъе. يتلو عليكم الآيات, шуна аяташ а доьшуш, المبينة للحق من الباطل, харцонах бакъо схьакъастош, билгалъеш долу. ويطهركم, шу цӀандеш, من دنس الشرك, ширкан моданах а, وسوء الأخلاق, вочу гӀиллакхех а. ويعلمكم الكتاب والسنة, шуна Къуръан, суннат Ӏамош, وأحكام الشريعة, иштта шариӀатан хьукманаш Ӏамош. ويعلمكم من أخبار الأنبياء, иштта пайхамаршах лаьцна долу хабарш Ӏамош шуна. وقصص الأمم السابقة, хьалха хилла долчу умматашийн дийцарш Ӏамош шуна. ما كنتم تجهلونه, шуна ца хууш хилла долу. КхидӀа, 152-гӀа аят. فاذكروني, со хьехаве, أذكركم, ас шу а хьехор ду, واشكروا لي, шукар де суна, ولا تكفرون, баркалла доцуш ма хила суна. Баркалла доцуш ма хила суна. Тафсир. فاذكروني, хьехаве со, بالطاعة, суна муьтӀахь хиларца а, والعبادة, суна Ӏибадат дарца а. أذكركم, ас шу а хьехор ду, بمغفرتي, айса шуна гечдарца а, وفضلي, айса шух комаьршо сайн къинхетам барца а. وخصوني بالشكر, къаьсттина шукур де суна, قولا, шайн меттанашца а, وعملا, шайн меженашца ечу Ӏамалшца а. ولا تجحدوا نعمي عليكم. Инкарло ма е ас шайна делла долчу ниӀматашна. 153-гӀа аят. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллинарш, استعينوا بالصبر والصلاة, гӀо лаха шайна собарца а, ламазца а. إن الله مع الصابرين, баккъалла а АллахӀ собаречаьрца ву. Тафсир. يا أيها المؤمنون, хӀай муъманаш, اطلبوا العون من الله, АллахӀера гӀо лаха шайна, في كل أموركم, шайн массо а гӀуллакхашкахь а. بالصبر, собар дарца, على النوائب, бохамаш баьхкича а, والمصائب, баланаш диссича а. وترك المعاصي والذنوب, иштта Ӏосаллаш, къинош Ӏаддитарца а, والصبر على الطاعات والقربات, АллахӀан муьтӀахь хиларшкахь а, Цунна Ӏибадат даршкахь а собаре хиларца а. والصلاة, иштта гӀо лаха шайна ламаз дарца а, التي تطمئن بها النفس, и дечу хенахь син паргӀато хуьлуш долу. وتنهى, ларвеш долу а, عن الفحشاء, боьхачух а, والمنكر, вочух а. Хьажал, يا أيها المؤمنون, хӀай муъманаш, اطلبوا العون من الله, АллахӀера гӀо лаха шайна, في كل أموركم, шайн массо а гӀуллакхашкахь а. Муха? بالصبر, сатохарца, على النوائب, бохамашна а, والمصائب, баланашна а. Делан къадар ду-кх иза. Дала шен къадарца тӀедахка яздина хилла долу баланаш, бохамаш тӀедехкаш царна собаре хиларца цхьа собар ду иза. ШолгӀа собар: وترك المعاصي والذنوب, Ӏосаллаш, къинош Ӏаддитарца и шолгӀа собар ду. КхоалгӀаниг: والصبر, иштта собаре хиларца, على الطاعات, Далла муьтӀахь хиларшкахь а, والقربات, Ӏибадаташ даргахь а. Собар кхаа декъе декъалуш ду. Дуьххьалера собар Дала шен къадарангахь билгалдаьхна долу халонаш, баланаш, бохамаш тӀедехкаш царна собаре хилар ду. ШолгӀа собар къинош дуй, уьш Ӏаддитарна тӀехь собаре хилар ду. КхоалгӀа собар тӀедехкина долу важибаш, фарзаш, Ӏамалш, Ӏибадаташ кхочушъярна тӀехь собаре хилар ду. Собаран кхо дакъа ду иза. Дала шен къадарангахь доьгӀна долчу, хила йоьгӀна йолчу халонашца собаре хилар ду, шолгӀаниг къинош ца деш собаре хилар ду, кхоалгӀаниг тӀедехкина долу Ӏамал-Ӏибадаташ, важибаш, парзаш кхочушдарна тӀехь собаре хилар ду. والصلاة, иштта ламаз дарца а гӀо лаха шайна, التي تطمئن بها النفس, син паргӀато луш долу. وتنهى عن الفحشاء والمنكر, боьха долчух а, вочух а ларвеш долу а. إن الله مع الصابرين, баккъалла а АллахӀ собаречаьрца ву, بعونه, шен гӀоьца а, وتوفيقه, шен тавфикъ даларца а, وتسديده, нисбарца а. إن الله مع الصابرين, баккъалла а АллахӀ собаречаьрца ву, بعونه, царна гӀо дарца а, وتوفيقه, тавфикъ даларца а, وتسديده, уьш нисбарца а. وفي الآية إثبات, оцу аятехь билгалдеш ду, معية الله الخاصة بالمؤمنين, ша тайпа къаьсттина долу АллахӀан муъминашца цхьаьна хилар. المقتضية لما سلف ذكره, хьехийнарг чулоцуш долу, яъни муъминашца хоссатан цхьаьна ву-кх иза. АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муъминашца цхьаьна хилар ша тайпа ду-кх, и муха ду? بعونه, царна гӀо дарца, وتوفيقه, цо царна тавфикъ даларца, وتسديده, цо уьш нийса долчунна тӀе нисбарца, иштта ду. Яъни АллахӀан, субхьанаху ва таӀала, муъминашца цхьаьна хилар ша кепара ду. أما المعية العامة, ткъа юкъарчу куьцехь цунна цхьаьна хилар, цхьаьна хиларх дерг аьлчи, яъни массаьрций цунна цхьаьна хиларх дерг аьлчи, المقتضية للعلم والإحاطة, яъни массо а хӀума хаар шена чулаьцна а долуш, массо а хӀуманна го лаьцна а долуш, فهي لجميع الخلق, иза массо а адамашна догӀуш ду. Иза массеран хьокъехь ду, хьажал. МаӀийя шина кепара ду. МаӀийятун хасса а ду, къаьстина долу АллахӀан цхьаьна хилар. МаӀийя Ӏамма а ду, массаьрций долу цхьаьна хилар. Массаьрций цхьаьна хилар бохучу маьӀна хӀун ду? Массо а халкъаш лелош долу хӀума дуй, массо а кхолламаш лелош долу хӀума дуй, и хаар бохург ду, царна го лаьцна ву иза, цунах дерг цунна девзаш ду бохург ду. Амма муъминашца цунна цхьаьна хилар бохург хӀун ду? Цара лелорг дерг хаар ду цунна, церан мел долу хӀуманна го лаьцна, оцу тӀе царна гӀо деш ду цо, тавфикъ луш ду цо, уьш нийсонна тӀе нисбеш бу цо. Цунах маӀийя хасса олу, и хасса долу маӀийя дуй, и бекъа муъминашна догӀуш ду. КхидӀа, 154-гӀа аят. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. АллахӀан новкъахь кхелхинчарна белла ма алалаш. بل أحياء, мелхо а дийна бу уьш, ولكن لا تشعرون, амма шуна ца хаало иза. Тафсир. ولا تقولوا أيها المؤمنون, хӀай муъминаш, аша ма алалаш, فيمن يقتلون مجاهدين في سبيل الله, АллахӀан новкъахь джихӀад деш кхелхина болчу муджахӀидийн хьокъехь, هم أموات, уьш белла бу алий. بل هم أحياء حياة خاصة بهم في قبورهم. Ша тайпа дийна бу уьш шайн кешнаш чохь. لا يعلم كيفيتها إلا الله تعالى. Муха бу уьш дийна, сийлахь везачу АллахӀана бен хууш дац. لا يعلم كيفيتها إلا الله تعالى. Церан дийна хиларан сифат, куц муха ду, сийлахь везачу АллахӀана бен хууш дац. ولكنكم لا تحسون بها. Делахь а шуна ца хаало-кх иза. وفي هذا دليل, оцу аятехь далил ду хьуна, على نعيم القبر, каш чохь ниӀматаш хилар гойтуш. Яъни, ахьлу-сунна вал-джамаӀати Ӏакъидати баххашха бух бу каш чохь дика нах ниӀматехь хуьлуш хилар а, вон нах Ӏазапехь хуьлуш хилар. ХӀокху аятехь далилун, далил ду, على نعيم القبر, оцу каш чохь диканаш хьоьгуш хилар гойтуш. Дикачара диканаш хьоьгу, вочара вонаш хьоьгу. Яъни, каш чохь Ӏазап хилар а, каш чохь ниӀмат хилар. Ахьлу-сунна вал-джамаӀати баххашха бух бу, ахьлу-сунна вал-джамаӀатах мел верг цунах тешна хила везаш ву. 155-гӀа аят. ولنبلونكم, Оха билггал зуьйр ду шу, بشيء من الخوف, кӀеззигчу кхерамца а, والجوع, мацаллица а, ونقص من الأموال والأنفس والثمرات, бахамаш, стоьмаш, синош эшорца а. وبشر الصابرين, собаречаьрга кхаъ баккха. Тафсир. ولنختبرنكم, билггал оха зуьйр ма ду шу, بشيء يسير من خوف الأعداء, мостагӀашкара кӀеззиг болчу кхерамца, ومن الجوع, мацаллица, وبنقص من الأموال, даьхнеш эшорца, بتعسر الحصول عليها, и даьхний карадар холчу даккхарца хуьлийла и, أو ذهابها, я даьхний хӀаллакдарца хуьлийла и. ومن الأنفس, иштта синош эшорца а зуьйр ду оха шу, بالموت, баларца, أو الشهادة في سبيل الله, я АллахӀан новкъахь кхалхарца. وبنقص من ثمرات النخيل, иштта зуьйр ду оха шу эшорца хурмийн стоьмаш, والأعناب, кемсаш, والحبوب, буьртиг ялта, بقلة ناتجها, цунах тӀедаьлларг кӀеззиг хилийтарца, أو فسادها, я и тӀе ца долуш талхийтарца. وبشر يا محمد, хӀай Мухьаммад, кхаъ баккха ахь, الصابرين, собаре хиллачаьрга, على هذا, оцу дийцина долчу тӀехь а, وأمثاله, йийцинарш санна кхийолу халонаш тӀехь собаре хиллачаьрга кхаъ баккха ахь, بما يفرحهم ويسرهم, царна хазахетар йолу, уьш баккхий бен йолу а, من حسن العاقبة, хазачу тӀаьхьалонца, في الدنيا, дуьнен чохь а, والآخرة, эхартахь а. 146-гӀа аят. وبشر الصابرين, элира цо, кхаъ баккха ахь собаре хиллачаьрга, الذين إذا أصابتهم مصيبة, шайга цхьа бала боьссича, قالوا, олуш болу: إنا لله, баккъалла а вай АллахӀе ду, АллахӀах кхоьллина а ду, وإنا إليه راجعون, Цуьнга юхадоьрзур долуш ду вай. أولئك عليهم صلوات من ربهم, царна шайн Делера гечдар хир ду, хастабар хир ду, ورحمة, къинхетам хир бу, وأولئك هم المهتدون, уьш а нийсачу новкъа нисбелларш бу. Оцу шина аятан тафсир цхьаьна доьшур вай. من صفة هؤلاء الصابرين, оцу собаре хиллачеран куцашха ду, أنهم إذا أصابهم شيء يكرهونه, шайга шайна ца дезаш долу цхьа хӀума деача, قالوا, цара олуш хилар: إنا عبيد, тхо лайш ду-кх, مملوكون لله, АллахӀан долахь, مدبرون بأمره, Цуьнан омранца лелаш, وتصريفه, Цо лелош а, يفعل بنا ما يشاء, вайха шена луъург дан йиш йолуш ву-кх иза. وإنا إليه راجعون بالموت, ткъа вай даларца я дала а делла Цуьнга юхадерзур долуш ду. وإنا إليه راجعون بالموت, ткъа вай Цуьнга юхадоьрзур долуш ду даларца. ثم بالبعث, цул тӀаьхьа гӀовтторца, للحساب, хьесап дан, барт хатта, والجزاء, бекхам бан. أولئك الصابرون, цу кепара оцу собаре хиллачарна, لهم ثناء من ربهم, шайн Делера хестор хир ду, ورحمة عظيمة منه سبحانه, сийлахьчу церан Делера боккха къинхетам хир бу. وأولئك هم المهتدون إلى الرشاد, уьш а нисбелларш бу нийсонна тӀе, бакъ новкъа. Оцу тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.